Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg nrog rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej rov qab los koom mloog txoj kev tham nyob rau zaj hmo no dua thiab. Mas zaj no kuv yuav tham mus txog rau ib lub hav zoov noj neeg uas yav puag thaum ub es peb Hmoob lub neej mas yeej muaj tej pog tej yawg, lawv tau muaj tej txheeb tej ze tau mus ntsib kev ploj kev tuag rau puag tim lub hav zoov ntawd. Yog li no ces cia hmo no kuv muab tham rau peb mloog ua ke ua txoj kev txaus ntshai tias seb yuav zoo li cas. Puag thaum ub ces txawm nyob rau sab teb chaws roob Tsua Nyiaj ntawd, txawm muaj ob tug kwv tij ces nkawd mas yog ob tug nyiam nyiam mus yos hav zoov tas zog thiab. Yog li no ces nyob rau ntawm lub zos roob Tsua Nyiaj no mas mus ko taw deb thaj tsav li txog tsheej hnub kev. Mas puag nraum ub nraud mas yog ib qhov chaw yos hav zoov muaj kauv muaj npua teb. Ces ob tug kwv tij nkawd txawm nyob nyob los txog rau lub caij ntuj ob hlis peb hlis ntuj, ua kauv los ho hauv poov tas zog. Ces ob tug kwv tij nkawd txawm mus ua teb los tias nkawd mus luaj teb nyob ze rau lub roob hav zoov noj neeg ntawd. Ces ob tug kwv tij no nkawd luaj luaj teb tau ob peb hnub nkawd thiaj sib tham hais tias, Ab, ua cas tau ob peb hnub no tuaj pw rau puag pem teb no luaj teb es tsis muaj dab tsi noj thiab ces cia koj ua kuv luag wb sib cog mus yos hav zoov no puag nraum lub roob nraud seb wb lam mus zov seb puas muaj kauv los mus hauv poov li cas. Ces ob tug kwv tij nkawd thiaj npaj tau ib leeg ib rab phom mas txheej thaum ntawd ces Hmoob mas tseem siv ces nyuag phom Hmoob xwb os. Ces ib leeg ib rab phom Hmoob ntev li ib rab no ces nkawd txawm mus rau puag nraum lub roob nraud lauj. Ces pheej mus pheej mus tas zog ces mus txog qhov chaw no los saib ua cas ua zoo li tsis muaj chaw yuav zov kauv zov npua teb thiab. Ces pheej mus tas zog tas zog rau puag nraud ces ua mus thiab mus ces mus deb lauj. Ces nkawd mus txog rau ntawm lub hav zoov noj neeg no ces ua cas nkawd mus pom ib lub poov mas kauv mas los mus haus mas dub tsis dub li ntag. Ces ob tug kwv tij ntawd nkawd thiaj saib zog lub poov ntawd, ua lub poov no mas kauv yeej tseem rov qab los haus dej tas li na. Ces wb cia li nrhiav qhov chaw nyob ntawm no zov xwb no. Ces tus tij laug xav xav, tus tij laug txawm hais tias, Tsam ib chim zoj wb ob leeg nyob ib qhov chaw xwb es tsis muaj kauv los mus ces yuav tab kaum wb lub sij hawm tuaj deb deb no xwb. Ces cia koj yog kwv koj tsis txawj mus yos ces koj nyob ntawm no zov na. Ib chim zoj yog tias pom tsiaj qus los mus no ces ua twb zoo tsom ncaj ncaj tsis txhob pub sav kiag os. Es kuv yuav mus ncig rau puag sab roob nraum ub es seb puas muaj chaw zov kauv zov npua teb li cas thiab. Ces tus tij nws txawm nqa nws rab phom mus ntawm lub roob ntawd rau puag sab nraud ho tso tus kwv zov rau ntawm lub poov no. Ces tus kwv nyob ntawm lub poov ntawd ces nws nyob nyob zov zov ib chim zoj ces tav caij hnub qaij nroos, nws thiaj txawm nce mus ua lub nyuag lawj siab txij nkaus li ib ncav tes los tias siab zog ntawd. Ces tus kwv zov zov tav caij ua lub hnub liab pliv rau puag tim npoo ntuj yuav poob tiag tiag puag tid ces ua cas txawm hnov rhij rhuaj rhij rhuaj los mus. Tus kwv tsa muag saib kiag ces ua cas txawm yog tib tug kauv ntag lauj. Tib tug phaw kauv mas kub dawb paug mas maub hav zoov no rij rij ruaj ruaj los mus ces los mus txog ntua ntawm lub poov ntawd ces tus kwv thiaj tua tib phom rau ces tus kauv mas dhia paj paws ntws pom kwv twv mas dawb puag paug rau puag nram ub lawm lauj. Rau qhov tias Hmoob cov phom mas tua tsiaj yuav tsis tuag kiag ntawm chaw na. Phom Hmoob ces koj tua mas koj yuav tau taug qab li ib ob puas mev no mas thiaj nrhiav tau tus tsiaj ntawd. Ces nws tua tag li ntawd nws yeej paub tias kuv tsom ncaj heev thiab kuv nyob yeej tsis deb kiag ces yeej yuav tsum raug xwb, thiab tus kauv mas yuav tsum dhia mus tuag rau puag nram kwj ha nrad xwb no. Ces tus kwv thiaj nyob nyob tos tos ib chim zoj seb puas pom tus tij laug los li cas tso, es nws mam li kom tus tij laug nkawd taug qab mus nrhiav tus kauv ntawd. Nws txawm tos tos ib chim zoj ua cas twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntawd los cas tsis pom tus tij laug los li ne. Ces tus kwv thiaj txawm taug qab mus rau puag nram kwj ha taug taug txoj niag kab lws ntshav mus txog, mus pom tus kauv ces ua cas tus kauv twb tuag tib tug muag nthav lawm. Yog li no ces tus kwv ntawd nws thiaj txawm muab niag kauv no nqa coj los mus txog puag pem qhov chaw uas yog puag pem lub nyuag poov pem no. Ces nws xav hais tias yuav muab niag kauv no coj mus tso deb los tsam ib pliag tus tij laug yuav los mus nrhiav tsis tau nws thiab ces nws txawm muab tus niag kauv uas tuag ntawd coj los mus tso rau hauv lub hauv paus ntoo ces nws kuj nce rov qab mus nyob rau saum lub nyuag lawj, mus nyob rau saud zov ib nyuag chim zoj seb tsam ib pliag yuav muaj kauv coob tus los mus haus lub poov ntawd ntxiv no. Ces tus tij laug mus rau roob puag sab nraum ub ces ua cas hmo ntawd tus kwv nyob nyob zov zov ib hmos tsis pom ib tug tsiaj los mus li. Rau qhov koj tua phom nrov li ntawd ces muaj tsiaj loj nyob ze los tsiaj loj yeej khiav mus deb tag lawm os. Ces tag kis kaj ntug pom kev ntawd cas tsis pom tus tij laug los li ne. Ces tus kwv nws thiaj li mam li nqis los txog ces nws thiaj muab tus kauv ntawd coj mus hlais tsuag tsuag coj los mus qha ntag lauj. Rov kiag lub nyuag qhov cub ces muab qha rau ces nws thiaj lawv liag tus tij laug qab mus rau puag nraum ub, yuav mus nrhiav seb puas pom tus tij laug li cas. Ces taug qab mus txog puag nraum ub mus nrhiav tag cheeb tsam tej lw tus tij laug mus ntawd los yeej tsis pom tus tij laug nyob rau qhov twg li. Ces hu hu los cas ntsiag to tsis hnov teb, muab nplooj coj los mus tshuab los ntsiag to tsis hnov tus tij laug ntawd teb qhov twg tuaj li. Ces hnub ntawd tus kwv no twb muab cov nqaij kauv no coj los qha ib hnub ces cov nqaij kauv no twb qhuav tag, tos tos los ua cas tsis pom tus tij laug los li. Thaum no tus kwv ib leeg xwb nws tsis pom qab yuav mus nrhiav qhov twg, ces nws thiaj xav zoj tias, Ub, tsis pom tij laug los li thiab ces ntshe kuv tau muab cov nqaij kauv no ev mus rau puag tim teb lauj. Mus txog puag tid mam li kom niam tij peb sawv daws tuaj mus nrhiav seb puas pom tij laug li cas. Ces nws los mus txog puag tim teb no ces twb tsaus ntuj ib chim ntawd ces mam li los mus qhia rau tus niam tij tias, Ub, niam tij, xyov yog ua cas tij laug wb mus yos rau puag tim hav zoov tid, es kuv cia li mus nrhiav tsis pom tij laug li lawm ntag. Ntshe tag kis kaj ntug koj yuav tau nrog kuv wb mus nrhiav. Ces tag kis kaj ntug ntawd ces nws thiaj coj kiag nws tus poj niam nrog rau tus niam tij ces lawv peb leeg rov qab tuaj mus nrhiav na. Tuaj mus txog puag tim lub hav zoov noj neeg tid ces tuaj mus nrhiav nrhiav ib hnub ua cas yeej tsis pom tus tij laug nyob rau qhov twg. Ces nws nrhiav yuav tsaus ntuj ces tus kwv thiab nws tus poj niam nkawd txawm hais tias, Ub, li cas los peb twb nrhiav nrhiav ib hnub no tsis pom, ces peb ua siab rov qab mus tsev lauj, rov qab mus tsev mus hais kwv hais tij tso, mam li kom kwv tij tuaj mus nrhiav seb puas pom tij laug lub cev li cas. Ces tus niam tij tsis kam lauj, tus niam tij quaj quaj tas zog ces tus niam tij thiaj hais tias, Li cas los kuv tsis kam mus tsev, mas kuv yuav nyob ntawm no nrhiav kom pom tus tij laug lub cev tso, txawm nws ciaj nws tuag los yuav tsum pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag tso kuv mam li mus tsev. Ces thaum no tsis tau tes li cas ces tus kwv thiaj li hais tias, Ub, koj niam lauj, koj tias tam sim no niam tij tsis kam mus tsev lawm no ces koj nrog niam tij nyob ua niam tij luag, es cia kuv khiav khiav rov qab mus rau puag nram zos mus hais kwv tij neej tsa lawv tuaj mus sib pab peb nrhiav. Ces hmo ntawd tus kwv thiaj khiav los mus tsev ces tso tus niam ntxawm thiab tus niam tij nkawd ob tug niag poj niam xwb nyob rau puag nraum lub hav zoov noj neeg ntawd. Ces nyob nyob lub ntuj yuav tsaus ces nkawd thiaj txawm mus lob tau taws coj los mus rauv lub hauv cub kom pob pob rau, es txawm yav tsaus ntuj los koj thiaj yuav pom kev thiab no. Ces nkawd rauv tau lub qhov cub ntawd ces nkawd txawm nyob ntev ntev tawm ntawm ib pliag zoj yav tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ces pib qaim hli tsaus tsawv tuaj ua cas hnov nyooj ib suab mas nrov nqaj to puag roob puag sab tid tuaj lauj. Ces ob hnov dheev lub suab nyooj ntawd ces tus niam ntxawm thiaj li hais kiag rau tus niam tij hais tias, Ob, niam laus lauj, ua cas lam hnov ib lub suab zoo li nyuj nqov puag roob sab tid ub tuaj. Ces tus niam tij ntawd mas nws yeej paub hais tias lub suab tid mas yog suab tsov lawm no. Nws thiaj txawm dag tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, tej zaum ntshe Hmoob tuaj yug nyuj yug twm ze cheeb tsam no, es yog Hmoob tej nyuj nqov tej xwb os. Ces nkawd thiaj li nyob nyob ib chim zoj ua cas lub suab nyuj nqov ntawd txawm los mus ze zus ze zus txog rau puag tom khuab hav lawm tiag tiag ces tus niam ntxawm thiaj li hais kiag rau tus niam tij hais tias, Niam laus, lub niag suab nrov nrov los txog puag tod ntshe tsis yog Hmoob tej nyuj nqov, zoo li txawm yog tib lub suab tsov nyooj los mus xwb ntag no, wb cia li khiav no ces. Thaum no los tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom qab yuav khiav mus rau qhov twg ces nkawd thiaj li nqa hlo ib leeg ib ob tug tw taws liab liab ntawd, ces muab yoj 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 rau tom hauv ntej kom pom kev nyuag dog dig xwb ces maub hav zoov rig rig ruaj ruaj los rau puag nraum ub no lauj. Yeej tsis paub tias ncaj txoj niag kev los tsis ncaj li ces nkawd maub los mus tib pliag zoj xwb ua cas tus tsov ntawd mas twb nyooj lawv liag nkawd qab deb thaj tsav li peb plaub lub quav tsev xwb no. Ces paub tias zaum no ces ntshe nkawd yuav tuag lauj, ces los mus txog kiag ntawm ib qho chaw ntawd ces nkawd saib zoj nram tsob nyuag qab ntoo nrad ua cas zoo li yog ib niag qhov tiaj tiaj dav li ib lub quav tsev, ho pom tej nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg tsaws los mus rau xwb tab sis mas tsis muaj ib tsob nroj li. Ces nkawd thiaj li saib zoj pem tsob nyuag qaum ntoo pem ua cas mus ntawd rau puag tim ub muaj ib txoj nyuag kab thiab. Ces nkawd txawm lug kiag pem tsob nyuag qaum ntoo nyob kiag rau sab tod ntag na. Ces ua cas txog ntua rau sab tod xwb ces txawm sim hnov tus tsov mas nyooj qeeg nkaws tib tug txaij nraug zees ho nyas ntshav ntshis txog ntua rau sab tim ub no ces ub nkawd tig loo rov los mus ntsia ces tus tsov teb cuam yag twb npaj los tom nkawd ntag. Tab sis mas ua cas tus tsov dhia los mus yuav luag txog ntawm nkawd ces tus tsov cia li nres zog ces ua cas nkawd tig loo rov los mus saib, txawm pom tus tsov ntawd nti los nti tsis taus li. Ho tus tsov mas tsuas paub hais tias huam tes huam taw yuav xwb ces pom tus tsov mas ploj zus ploj zus mus rau hauv cov av. Ces nkawd mam saib ua cas qhov ntawd no zoo li yog ib qho chaw txawv txawv. Ua cas tus tsov ntawd cia li maj mam ploj zus mus rau hauv cov av lawm no ces ub saib saib ces tus tsov cia li Los tag rau hauv ces pom tej nplooj lwg rov qab npog rau tas ces nkawd thiaj xav saib tias ua cas txawv tag npaum no ne. Nkawd thiaj li mam daim tug nyuag kav pas ntev li ib dag no coj mus tsij ntawd rau hauv, ua cas zoo yog ib co av nyam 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 tas kev. Ces nkawd thiaj li tsis tau luag kiag ces ntshe tus tsov los mus poob lub pas av ntawd, tus tsov cia li tog mus rau pog hauv xwb ntawd na. Hmo ntawd ces nkawd thiaj li maub dub khiav ib hmo los mus txog rau pog nraum lawv cov liaj cov teb no. Ces nyob nyob tag kis twb kaj ntug pom kev lauj, ces tus kwv twb mus caum tau kwv tij neej tsa pog nram zos. Lawv tuaj mus txog rau pog pem teb ces ua cas pom ob tug poj niam nkawd twb khiav los txog pem. Ces nkawd mam piav qhia mas ntshai tsis ntshai li ces cov kwv tij neej tsa thiaj tias, Ub, yog ua cas yuav zoo li ne? Ces ntshe peb tau mus saib kiag tso lauj, peb tau mus nrhiav saib puas pom li cas. Ces lawv mam li mus nrhiav nrhiav txog rau qhov chaw nag hmo uas tsov caum ob tug viv ncaus ntawd los txog ntawd ces nkawd mam saib, lawv mam li saib ntawm lub nyuag zeeg tiaj ntawd ces ua cas pom nplooj lwg mas nyob tiaj ntees xwb, tsis pom muaj ib teev dej yuav noo txaus qhov twg li. Tab sis mas koj pov tej lub pob ca loj loj rau los ua cas lub pob ca ntawd cia li maj mam ploj zus ploj zus ploj zus mus rau pog hauv lawm xwb. Ces thaum no cov kwv tij lawv thiaj tias, Ub, ntshe tus tij laug nws tau los mus poob rau qhov chaw no, es av tau muab nws nyam ploj mus rau pog hauv lawm pob. Ces tsis tau luag muaj leej twg yuav mus xauj yuav mus npo hauv seb puas pom tus tij laug lub cev tuag li cas. Ces tus twg los tus ntshai tsis tau luag kiag ces lawv thiaj khiav los mus tsev lawm. Ces tom qab no ntxiv twb nyob nyob los tau ntau lub xyoo no na, cov neeg luag tej tham nroo ntws hais txog lub hav zoov puag tid, mas yeej tsis muaj leej twg yuav tau luag mus yos hav zoov ze li. Ces nyob nyob txawm muaj peb tug nyuag kwv tij ntawd los yog cov neeg kwv tij kwv npawg, ces muab hu tias npawg hlob thiab npawg nrab thiab npawg yau. Ces peb tug kwv tij kwv npawg ntawd mas los yog peb tug maum pha uas yeej tua tua nqaij nruab nrag ntawd na. Ces thaum no mas cov pob txha tsov thiab taw tsov mas tau tau nqis tas zog. Ces peb tug kwv tij kwv npawg ntawd lawv thiaj sib tham hais tias, Ob, peb nyob hauv tsev los tsis muaj nyiaj siv, ces cia peb lam mus yos rau pog nraum lub roob nraud seb puas yuav muaj tsov li cas, peb mus tua seb puas tau tsov. Ces lawv txawm npaj ib leeg rab phom ib leeg ib rab riam sia ntawm duav ntim me ntsis txhuv ces taug kev tuaj lawm ib ob hnub kev. Ua cas lawv tuaj tuaj txog rau pog nraum lub hav ntawd ces thiaj li tuaj mus nrhiav qhov nyuag chaw so, tuaj mus ua tau lub nyuag tsev pheeb suab. Thaum no ces lawv thiaj li muab lawv cov khoom tso tsuag tsuag rau hauv ces sib tham tias na, peb yuav mus yos qhov twg los kav liam, tab sis mas nco ntsoov hais tias ib chim zoj no ces rov qab los nrhiav chaw pw ntawm qhov chaw no xwb. Ces sib tham li ntawd sib faib kev ces nyias mus nrhiav nyias chaw yos tag lauj. Ces lawv mus yos yos ib chim zoj ua cas tus npawg hlob ces nws mus yos txog rau pem tom ib phab qab tsua. Saib zoj ua cas nws lam mus pom ib pawg pob txha neeg dawb paug, neeg mas twb lwj tag tshuav cov pob txha ua tib pawg lawm xwb, thiab pom tej khaub ncaws mas ua yaj ua yeeb rau ntawd. Tus npawg hlob pom dheev li no ces nws txawm xav zoj tias, Ab, ua cas deb tag npaum no, ua cas tseem pom muaj ib ce niag khaub ncaws qub qub li no thiab pom ib pawg niag pob txha li no thooj li pob txha neeg ne? Nws muab coj los saib saib tag ces nws thiaj paub tias, Ub, zoo li cov li no yog pob txha neeg tiag los sav. Ces tus npawg hlob ntshai lauj, tsis tau luag kiag ces nws thiaj khiav si rov qab los txog pem tom qhov chaw lawv so. Thaum no ces tus npawg hlob nyob nyob ib chim zoj tos tos seb puas pom tus npawg nrab thiab tus npawg yau nkawd los mus no. Tos tos ib chim zoj txog yav ib tag hmo li lig ntawd ces txawm hnov qw ib suab nrov nrov pem nram kwj ha tuaj. Ua cas lub suab qw qw ntawd ntsiag ces txawm ntsiag moo to lawm. Tus npawg hlob ho nyob nyob yav twb yuav kaj ntug ntawd ua cas txawm hnov ib lub suab qw qw pem roob sab tim tuaj thiab. Zoo li ob lub suab ntawd pheej hu tas zog thov kev pab, tab sis mas thaum no tsaus ntuj tsaus teb nti, ces tus npawg hlob tsis pom qab yuav mus nrhiav rau qhov twg. Twb nyob tag kis hnub ntawd pom kev tuaj ces tus npawg hlob mam li lawv qab mus nrhiav txog pem nram kwj ha nrad. Ua cas yeej tsis pom tus npawg yau thiab tus npawg nrab nyob rau qhov twg li. Ces thaum no tus npawg hlob ho mus nrhiav txog roob puag sab tim ub qhov nag hmo nws pheej hnov ib lub suab qw qw puag tim tuaj no, los yeej tsis pom tus npawg nrab thiab tus npawg yau kiag li lauj. Hnub ntawd ces tus npawg hlob twb los nyob ntawm chaw tos tos ib hnub yuav tsaus ntuj. Tus npawg hlob xav zoj hais tias tsam ib pliag nkawd mus zov tsiaj quav deb heev li no. Ces tus npawg hlob txawm muab nws rab phom coj los tua ib teg tag nrho los ua cas tsis hnov nkawd tua phom teb qhov twg tuaj li. Tus npawg hlob muab ntim tsuag tsuag tshuaj phom rov qab tua ob peb phom ntxiv los ntsiag to xwb. Thaum no ces tus npawg hlob thiaj poob siab nthav thiab nws paub kiag tias, Ob, ntshe muaj teeb meem dab tsi tau tshwm sim rau ob tug npawg lawm ntag lauj. Ua cas zaum no yuav txawv tag npaum li. Ces ua rau tus npawg hlob saib saib lub ntuj yuav tsaus thiab nws tsis tau luag nyob rau qhov chaw ntawd. Tus npawg hlob nws thiaj txawm khiav sim los txog rau puag nraum Hmoob cov liaj cov teb no, ces los mus pw rau puag nraum Hmoob tej tsev teb ib hmos. Txoj kev kaj ntug nws thiaj khiav los mus txog tsev los mus qhia rau niam thiab txiv paub. Ces niam thiab txiv lawv thiaj li mam tso neeg mus nrhiav rau puag nram lub hav zoov loj neeg. Lawv mus txog puag nrad mus nrhiav nrhiav tau ob peb hnub los ua cas yeej tsis pom ob tug npawg yaus ntawd kiag li. Ces lawv mam ncig ncig mus txog ib qho chaw ntawd ua cas saib pom ib tug hneev tsov mas loj kawg kiag, muab koj ob sab tes no nrhab ua xib teg coj los npuab mas yeej tsis tag tus hneev tsov ntawd. Ces cov laus lawv mus pom li ntawd ces thiaj tias me tub, ua cas laus li no tsis tau pom dua ib tug hneev tsov loj tag npaum no. Peb cia li mus tsev xwb na, peb yeej kov tsis yeej li rau qhov peb cov phom los tsis zoo thiab. Ces lawv txawm sib tw khiav los mus tsev tag ces nyob li ntawd ob tug npawg yaus ntawd ces nkawd cia li mus ploj rau puag nram lub hav zoov nraud, tsis tau rov qab los tsev. Yog li no ces lawv twb tsis tau luag kiag ces twb nyob nyob los mus tau ntau caum lub xyoo tom qab no ntxiv. Leej twg mus yos hav zoov ze rau puag nraud ces pheej mus lawm tsis rov qab los, pheej mus ploj ntsiag to rau puag nraud, thiab txheeb tej ze mus nrhiav los yeej tsis pom lub cev tuag li. Yog li no ces lawv thiaj muab lub hav zoov puag nraud hu tias lub hav zoov noj neeg no. Ces twb ho nyob nyob los txog rau thaum uas ua tsov rog Fab Kis ntawd, ces Fab Kis thiaj li muab lawv tej phom zoo zoo nqa tuaj mus rau Hmoob es kom Hmoob tau siv tej phom ntawd coj mus sau se ntawm tej pej xeem Hmoob tej pej xeem Nplog coj mus rau Fab Kis. Ces thaum lawv laib cov phom Fab Kis no zoo heev thiab yeej tua ncaj muaj zog heev, ces lawv thiaj tias, o, yog li no peb twb tau cov phom Fab Kis no txhua tes, ces peb yuav rov qab mus rau puag nram lub hav zoov noj neeg nraud, peb yuav mus zov seb peb tua puas tau tus tsov nraud li cas. Yog peb tua tau mas ntxim li peb yuav tau nyiaj ntau heev, rau qhov tus tsov ntawd mas yuav yog ib tug tsov txwj tsov laus. Ces lawv txawm rov qab mus txog puag nram lub hav nraud mas yeej mus coob leej txog li xya yim leej no. Ces ib leeg ib rab phom ntawm tes ntag ces o, lawv thiaj sib tham hais tias na, peb tuaj mus deb deb li no thiab lub hav zoov no los txawv txawv muaj tej yam txias txias siab, mas sawv daws yuav tau xyuam xim na, ob leeg yuav tau mus ua ke, muaj li cas los thiaj tau sib pab. Ces sib faib tag nrho ces ua plaub pawg uas yog ib pawg muaj ob leeg, ces sawv daws mus yos lauj. Ces txawm muaj ob tug kwv tij ces nkawd mus ua ke, nkawd mus txog rau puag nrad lub pas av nyam neeg. Ces mus txog nrad ces tus tij laug txawm saib saib ntawd rau tod ua cas du lug xwb. Ces tus tij laug thiaj txawm rhais ruam mus kiag rau tom hauv ntej ua cas nws cia li hnov nyam txij nkaus li duav ces, o, muag nthav rau puag hauv xwb lauj. Nws thiaj qw ib suab tias, me kwv, pab kuv. Ua cas tus kwv tig loo rov qab mus saib ces txawm sim pom tus tij laug sab tes mas co co lawm xwb. Ces tus kwv ob peb vuag twb tsis tau ces, o, tus tij laug cia li ploj mus rau puag hauv ub lawm lauj. Thaum no tus kwv tsis pom qab ua zaj twg ces nws thiaj cev tes kiag mus nraud ua cas, o, yog tib co av muag muag tag kev, zoo li tib co av kua dis nkos nkos rau puag hauv lawm xwb ces. Thaum no tus kwv thiaj li txiav tsuag tsuag tau kiag ib tug kav pas ntev thaj tsam li ob tawm neeg ua nqe lauj tib si, ces muab tsij lawv liag mus nqe seb puas tau tus tij laug rov qab tawm los mus li cas no. Ces thaum no muab tsij lawv liag qab kiag mus ces zoo qhov hais tias tus tij laug nyuam qhuav tog kiag rau hauv xwb ces tus tij laug tsis tau tuag. Ua cas tus tij laug txawm tuav kiag tau tus kav pas xyoob ntawd ces rub tus tij laug tawm los mus. Ces rub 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 tawm rau saum npoo no ces, o, tus tij laug mas tshuav siav xwb ces rub rub tau tawm los mus ces mam li saib qhov niag chaw ntawd ntuj, tib lub pas av dub nciab es muaj tib nplooj lwg los mus npog sab nraum no rau xwb. Ces thaum no tus tij laug twb tawm los txog ces los so zoo siav txaus los so muaj zog ces nkawd mam li txiav nqe lauj mam li mus cev mus vos rau lub pas av hauv ces ua cas vos vos ib chim ces tau tib nyuag khaub ncaws tib nyuag khaub hlab tawm los mus, vos vos ib chim ces tau tib nyuag pob txha los mus ces ub ntshe cov neeg tau tuaj mus ploj mus tuag rau ntawm lub pas av no mas ntshe tsis tsawg lawm lauj. Ces nkawd thiaj li rov qab los mus qhia rau lawv cov kwv tij uas tuaj mus tua tus tsov ntawd ua ke hais tias, o, ua cas nkawd lam mus ntsib qhov chaw mas txawv kawg nkaus li. Ces lawv thiaj mus saib saib qhov chaw ntawd tag ces lawv thiaj tias, o, ntshe ib txhia ces tsis yog tuaj raug tsov tom, ho ib txhia ces yeej yog tuaj mus poob lub niag pas av ntawd xwb ntag nawb. Ces lawv saib saib tag ces lawv thiaj tias, peb kav tsij mus zov seb tua puas tau tus tsov ntawd li cas. Ces hnub ntawd lawv tua tau ob tug tsiaj ces lawv thiaj muab coj los mus cuab tus tsov ntawd. Ua cas lawv muab cuab ib hmos tag kis ntawd lawv rov qab mus saib, cas tsis pom ob tug tsiaj ntawd ces thiaj taug qab mus txog puag nram kwj ha. Tsov twb muab luag coj mus noj tag ib sab tso tseg rau puag nrad. Ces lawv thiaj tias, o, zoo li no lawm ces ntshe peb yuav tau zov lauj. Lawv thiaj npaj tsuag tsuag lawv cov phom ntawd ces nrhiav chaw nce ntoo tsuag tsuag nyob zov lauj. Zov zov ib chim zoj yav hnub qaij nroos yuav tsaus ntuj xwb. Ua cas thaum no ces ib tug kwv tij nws txawm hnov mob mob plab ces thiaj tias, ab, ua cas mob mob plab ces ntshe kuv yuav tau nqis mus tawm rooj no ces nws thiaj nqis los rau hauv av no ces ua cas cov tseem nyob rau saud lawv kuj xav tias tsis tau tsaus ntuj, tej zaum tsov los kuj tsis tau los thiab no ces lawv tseem nyob rau saum ntoo ces ua cas tos nco tus kwv tij uas nqis rau hauv av hauv xwb ces Zoo li tus tsov ntawd mas twb los mus nyas nyob ze ze, ces tus tsov twb pam paws ntws los ntshiab nkaus yawg xwb qwb ces muab yawg kwv ua vaj ua viag mas tsoo hav zoov no ri ri rua rua rau pem qab tsuas lawm lauj. Ces hmo ntawd lawv tuaj mus zov ces lawv yeej tua tsis tau tus tsov ntawd li thiab ces lawv thiaj nyob nyob hmo ntawd tag kis kaj ntug pom kev, lawv maj mam taug qab mus txog puag pem ces tsis muaj leej twg kam ua ntej ces taug qab mus txog ntawm qab tsuas. Pom ib lub qhov tsua tob tob rau puag tod lawm ces lawv mam li saib ua cas ntawm ncauj qho ntawd mas pob txha neeg mas pawg pes lug xwb ces tus twg los tus tsis tau luag ces lawv thiaj tias, Pom li ntshav nkag rau puag hauv ntshe tsov muab tus neeg tuag no kwv coj mus noj hauv lawm ntag na. Tsis tau luag lawm ces thaum no lawv cia li sib tw nta lawv cov phom Fab Kis ntawd ces tua mas cuag nkaus ua rog rau hauv lub qhov tsua ntawd los ua cas ntsiag to xwb tsis hnov tus tsov ua suab sab li cas li. Ces lawv cia li tsis tua tus tsov ntawd lawm ces thaum no tsis hais leej twg los yeej poob plig tas ces khiav sis rov qab los mus tsev. Ces txij thaum ntawd los mus ces tsis muaj leej twg yuav tau luag mus yos rau puag nraum lub hav zoov noj neeg ntawd ntxiv. Mas nyob rau tom qab no ntxiv thaum lawv ntaus tsov ntaus rog es lawv khiav mus txog puag nraud ces yeej muaj coob leej ntau tus tau mus ploj mus tuag rau puag nraum lub hav nraud na. Es yog li no mas zaj no ces kuv muab tham rau peb mloog los mus tso tseg li no xwb. Ces txuas ntxiv no los kuv muab ib zaj coj los tham rau peb mloog thiab. Zaj no los kuj yog ib zaj hais txog txoj kev txaus ntshai ntawm ib lub hav zoov. Ces peb mloog ua ke ces seb yuav txaus ntshai mus zoo li cas. Puag thaum ub ces txawm muaj ib khub niam txiv, ces tus leej txiv nws txawm mob mob tau ib ntus ntawd. Ces mob mob li tus leej txiv ntawd mas lawv hais tias yog mob dab tsov no na. Ces mob mob tau ib ntus ntawd twb kheev zog me ntsis ces tus leej txiv twb sawv los mus pab tau tus poj niam ua liaj ua teb. Ces nyob nyob ib hnub ntawd ces tus leej txiv nws txawm hais rau tus poj niam tias, Koj niam, kuv twb ib nyuag kheev zog me ntsis lawm ces tam sim no kuv twb mus tau zog, es wb mus saib niam tais yawm txiv, mus saib dab laug lawv li ob peb hmo wb mam li rov los tsev. Ces nkawd thiaj li npaj es yuav tuaj mus rau puag nraud niam tais thiab yawm txiv lawv zos. Tab sis mas txoj niag kev uas tuaj mus rau puag nraud los deb deb tas zog li thiab. Ces nkawd khub niam txiv no tuaj lawm ib hnub ces tsaus ntuj lauj. Thaum no tsaus ntuj lawm ces thiaj sib tham hais tias, Twb tsaus ntuj lawm ces wb pw ntawm no tso, es tag kis kaj ntug no ces wb mam li mus ib hnub ntxiv xwb nyaj yuav txog lawm. Ces nkawd thiaj li pw ntawm qhov chaw ntawd ces tag kis kaj ntug nkawd mus ib hnub ntxiv mas thiaj txog rau puag nraud niam tais yawm txiv zos. Ces mus txog ces ntev ntev vauv thiab ntxhais mam li tuaj txog. Ces niam tais yawm txiv zoo zoo siab ces thiaj li tua qaib tua npua noj. Ces nyob hauv dej hauv cawv ib ob hnub ib ob hmo ntawd tag ces lawv thiaj rov los mus tsev no. Ces rov los mus tsev ces los mus lawm ib hnub kev ces tus leej txiv qaug qaug cawv thiab los mus tsis tau lauj. Ces los mus lawm ib chim zoj tshav ntuj kub kub ces tus leej txiv nws txawm nroo tus poj niam hais tias, Ab koj niam, ua cas kuv cia li tsis xis neej ho zoo li kuv tus mob rov qab huam tuaj, es zoo li kuv mus tsis taus li ces wb lam ua tiag so ntawm no ib pliag zoj tso. Ces nkawd thiaj nres ntawd so ib chim zoj hnub twb qaij nroos. Tus leej niam txawm rau tus leej txiv tias, Koj txiv, yog koj zoo zog me ntsis ces koj sawv los wb yuav mus, wb yuav rau rau siab mus hla kom dhau lub hav zoov loj loj tid, es seb tsaus ntuj wb rov qab muab puas tau chaw pw rau puag nraum qhov chaw qub. Ces tus leej txiv nws sawv los txog ces hnov nws kiv kiv taub hau thiab zoo li nws tus mob rov qab huam tuaj ces nws los mus tsis tau li lauj. Ces nkawd los mus txog puag tim ntej tim lub hav zoov ntawd xwb ces ua cas tus leej txiv cia li zaum ntua rau hauv av mus tsis tau ntxiv. Ces tus leej txiv txog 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 siav ces nws txawm hais tias, Ab koj niam, ua cas kuv yuav txog siav tag npaum no? Hnov mob mob kuv pob tw, koj sim muab ib tug nyuag pos coj los mus nkaug sob. Ces tus leej niam nws txawm tias, Koj txiv, yog hais tias koj sab sab mus tsis tau ces koj zaum ntawm ntug kev koj, kuv mam li mus lov pos los nkaug koj. Tus leej niam thiaj li mus lov kiag tau ib tug pos nram qab ke los ces tus leej txiv tig kiag pob tw mus ces tus poj niam muab tus nyuag pos ntawd ib nyuag nkaug tus leej txiv pob tw xwb ua cas tam sim ntawd tus leej txiv cia li tib ntswj hov dhia ib plhaws ces tus leej txiv cia li nyooj tib suab nrov mlaus no ces tus poj niam tsa muag saib os ntuj, tus leej txiv ces cia li plhis rais hlo ua tib tug tsov mas txaij nraug zeev ces paj paws ntws raws kwj ha nqis hav rau puag nram ub lawm lauj. Ces tus leej niam cia li quaj quaj hu hu los tsis hnov tus leej txiv teb ces tus poj niam cia li maub los mus hmo ntawd ib chim zoj. Ces tus poj niam thiaj maub los txog rau puag nram qhov chaw uas nag hmo nkawd pw. Ces los mus pw ib hmos tag kis kaj ntug ces tus leej niam thiaj li los mus tsev ib leeg lawm xwb. Ces lub hav ntawd nyob tom qab no ntxiv ces txawm pib muaj tsov ntag lauj. Cov neeg mus saib neej saib tsav saib kwv saib tij rov qab los txog ntawm ncua ke ntawd ua cas txawm pib raug dab raug tsov tos. Tej thaum yog koj mus ib leeg xwb ces cia mus ploj ntsiag moo to tsis muaj leej twg paub li. Tej thaum yog muaj coob leej mus txog li peb plaub leeg, ces lawv ib co khiav dim los mus ces lawv kuj paub hais tias lawv cov neeg nyob rau tom qab raug dab raug tsov tos lawm. Ces neeg pheej ntsib kev ploj kev tuag li no lauj. Nyob nyob ces txawm muaj ib tug hluas ces nws yuav tuaj mus yuav poj niam rau puag nraum zos Hmoob nraud. Nws txawm los mus coj nws ib tug npawg ua niam luag nkawd tuaj mus. Ces tus npawg thiaj tias, Ob, puag nraum ncua kev nraud es zoo li lawv pheej tham tham hais tias muaj muaj dab muaj muaj tsov, ntshe wb ob tug niag kwv tij kwv npawg xwb tsis tau luag mus pob. Ces tus hluas ntawd thiaj tias, Txhob ntshai, li cas los kuv mam li nqa kuv txiv rab phom ua wb luag. Ces nkawd thiaj nqa rab phom, ces thaum nkawd tuaj mas yav nruab hnub ces tuaj txog puag nraud tus hluas nkauj zos. Ces tuaj tham tham ib chim zoj ces tham tau tus hluas nkauj ntawd lauj, ces nws yuav coj tus hluas nkauj los mus tsev. Tab sis mas thaum no los twb tsaus ntuj lawm thiab, ces nws thiaj li hais rau tus npawg tias, Npawg, tam sim no kuv coj kuv tus hluas nkauj mus tsev ua ntej na, es koj pab fiv lub xov tag no ces koj mam li lawv qab los. Tab sis mas koj ib leeg xwb es tsam koj tsis tau luag ces cia kuv muab kuv rab phom no rau koj, es wb ob leeg tau khub lawm ces cia wb mus ua ntej na. Ces tus hluas ntawd nws thiaj coj kiag nws tus hluas nkauj ces nkawd los mus tsev ua ntej rau puag nram lawv zos lauj. Tus npawg ntawd nyob nyob twb pom kev ces nws mam li mus fiv xov tag rau niam tais thiab yawm txiv lawv, ces nws thiaj li nqa rab phom ntawd ces lawv qab rov qab los mus tsev no. Ua cas nws los txog puag tim lub kwj ha tid ces ub, pom ntshav mas nrog tawv to taug txoj kev ntawd xwb. Ua rau tus npawg ntawd mas ntshai kawg nkaus li ces nws thiaj muab kiag nws rab phom coj los mus tuav ntawm tes no, muab coj los mus nta zoo zoo tib si tsam mus ntsib dab ntsib tsov ces tau tua na. Taug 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 los txog puag tom ub saib saib ua cas pom ib txoj nyuag lw mus rau pem qaum kev lawm. Ces tus npawg ntawd txawm ib nyuag khoov ib nyuag xauj rau pem no ntuj, saib ua cas yog ib tug poj niam uas raug tsov muab tom es tsov twb muab noj tag ib sab thiab noj tag ib sab ntsej muag ntawd mas tib tug mas txawv tsis txawv. Ces tus npawg pom dheev mas ntshai dhau lawm ces yeej mas tig loo ceev tsis ceev los mus kom dhau lub vos hav ntawd. Ces khiav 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 los mus txog puag pem toj ces saib ntsia ntsoov los puag pem ub ces ub, pom pw tib tug mas zoo li cas los mus tav txoj niag kev. Ces yawg xav zoj tias, Ab, ua cas yuav txawv tag npaum, ntshai tsam yog dab yog ntxoog. Ces yawg thiaj li maj mam ua siab tawv qhawv los mus txog ze tsawv mam li ua tib zoo saib no, ub, ua cas tus no ces txawm yog kuv tus npawg uas wb tuaj mus yuav poj niam rau nws los sav no ces saib ua cas tsov twb muab noj tag ib sab lawm thiab ces ub, tsis tau luag ke ces tus phooj ywg uas nws nqa rab phom lawv qab ntawd ces nws thiaj khiav sim los mus txog puag nraum lawv zos no. Ces los mus piav qhia rau niam thiab txiv hais tias, Ob, nej tus tub ces mus coj nyab los txog puag nraum kwj ha nraud es txoj hmoov tsis muaj, raug dab raug tsov muab tom tuag tso tseg rau puag nraud lawm. Ces niam thiab txiv mam li kom kwv tij neej tsa lawv lawv qab mus saib mus txog puag nraud ces ua cas tus tub tus nyab nkawd twb los mus tuag rau puag nraud. Thaum no saib saib ob lub cev tuag los twb phem phem tas kev tsis zoo muab coj los mus pam lawm. Ces lawv thiaj khawb qhov sib pab muab coj mus faus tsuag tsuag tag ces lawv khiav los mus tsev. Ces tsis muaj leej twg tau luag kam mus tua tus tsov nraud ces lawv thiaj mus cuab nta npuj rau los yeej tsis raug li na. Zoo li tus tsov ntawd mas yog ib tug tsov dab uas yeej muaj dab nrog, dab poj ntxoog yeej paub qhov twg yuav raug nta npuj ces yeej tsis pub tus tsov no los mus chwv li ces ob, cov neeg tsis tau luag mus dhau ncua kev ntawd lauj. Tab sis mas ho muaj tib txoj kev ntawd xwb, nram tej pem tej ces ho ntxhab ntxhab khub khub luab tsis zoo mus lawm thiab. Ho dua li puag tim tej ces kuj yog toj roob zeb tsua lawm. Ces cov niam cov txiv lawv thiaj li hais tias, Ab, tsis pom qab ua zaj twg lawm ces leej twg yuav dhau kev mus rau puag nrod mas yuav tau mus coob na. Ces lawv tuaj mus dhau txoj niag kev ntawm lub kwj ha no rau puag sab tim ub ces lawv thiaj tuaj mus ua tau ib lub nyuag tsev nkuaj npuas, muab ntoo coj mus sib tuam, muab ncau coj los pav zoo li yog lub nkuaj npuas rau. Es tej thaum muaj kwv tij neej tsa dhau kev los mus txog ntawm ncua kev no, ntsib dab ntsib tsov los koj thiaj tau mus nkaum thiab no. Ces nyob nyob tom qab no mas leej twg dhau kev ntawm lub vos hav no ces yog koj hnov hais tias tsaus ntuj tsawv lawm ces koj ceev ceev mus kom txog puag tim lub nkuaj npuas tid ces koj yuav tau mus so puag tim ib hmos. Tag kis koj kaj ntug pom pom kev mas koj mam li taug kev mus ntxiv xwb no. Ces muaj lub nyuag tsev nkuaj npuas ntawd neeg tuaj mus so so tom qab no ntxiv, ces lawv thiaj tsis raug dab raug tsov tom lawm xwb. Es yog li no, zaj no los yog ib zaj dab neeg lus lus xwb ces kuv muab tham rau peb mloog los mus xaus cia li no. Vam thiab cia lub siab tias nej mloog tag lawm nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb mam li ho mus sib soj qab mloog dua zaj tshiab nyob rau lwm lub caij nyoog tshiab tom ntej no ntxiv. Vam thiab cia lub siab hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws tseem tig rov qab los txhawb nqa kuv txoj kev tham no mus ntev ntev thiab. Es muaj lus zoo siab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.